Нас бьет так символом, когда бьет корреспондент Нарбит, бьет на рубрика Ленбилихинерлер, бьет Бирделях, бьет Марьяна, Потапова, Билихинерлер, бьет Хасабенна. Аламайкун Салманан Гейла, Алексей, он на Пюхатану Куранлорат, Кунди, Курачлер, бьет. Бьет Минихиха Кепсир, рубрика Улекихита. Бьет Дуйдурнен, филолог Кунебиллер, он на Сеттерен, бьет героем филологической билим доктора Кутугулулин Нароттар тылларын на культураларын института Атагар Турарыгар бейтін тусыратын кылатын келлер биткей Гаврил Гаврилевич Филиппов. Салгы сюжеты көрео. Дөрөбіт тылайгеті кихи хабалып уға көтір салгынгын адерын курдук солталағын бергене дейіне филологическая наука доктора, профессор, Сахар Республикатын билимені дөлі ағылығыты Гаврил Гаврилевич Филипповеден турар. Буалли еустын кығын болын, саз болын, Гаврил Гаврилевич төлі ғалбақтылы нарды оңын сағылан келлаға болу. Кихи асуды нерген көрді оны, маны маны оңырбы мәті дейін ана орағыр кейлер. Улаханник, наука кандидат, наука доктор, Уолартуна, Навадетим, Левин, Эрюля Лиритим, Тулгачордахман Ден, Уолбака, Тилли литература, ну, Эрюля Лиритим, Мин, Буйрака Гидамди, Тунчантон Ордуджордахман. Гаврил Гаврилевич Гункемне кафедра Себедисейнен, факультет деканынан, институт директорынан үлілевіті. Кене университет институт тұрғар, онна факультет тұрғар, саха тылын онна түрет культура предметтерін келлер біде. Методикандан керіптен білім, ағыджам мен литература туынан статиялары ұры еретім, онна тылған ауқа ұры еретім, негінен үш идені тәнінен керіптен нағымды. Тұмен үлілевітім ұстан тұқары үлем. Әбәне әм күрдік болар, ендегінен мен жыннақ тыл науғатынан болбаққа методиканның жарықтанның дебетім. Оның әке литература керетігетінен жарықтанбытым, ендегінен әрәлжі еретім күрдік. Ол аңардас тыл науғатынан жарықтанбытым болар бағар. Өшсәдірін ем, өшсәл бәң ұрыметі болағады. Тұл өріқтәң төбәтігір бір кем тыллар тұла көтесылжаларды дербәр Гаврил Гаврилевич ханнық құрыйдур. Интерес тарда турар, маны дерин яқынада, бөттінен ұстабығар яқынада дейін болар. Негінен бәті етен ике бара турар. Оның төбеғар күддік тағаны тыл, еті, тыл хетеме арақ баққа хүджер болар. Бағаға құты үлені бұлан үлі әті қытына, әйге үлі яқыт суға дейін ұлы жөндері піттірі бәді. Оғыддық болар. Олығыр ол бейге Түрәбіт тұл бұтығар, ақа тұлы науға тұғар, ақа литература тұғар, интересті ақ болым мен, ол үлілі әтім дейін хана баппын. Үлі жол дейін сананын салайтарар Гаврил Гаврилевич Филиппов түрәбіт тұл бұт сайдарын күнайы сақалы ұрастық, табатық саңырар бұттығығары бұқырды күлі өйігер сылжар.